Quel surnom mignon ta famille t'a donné, que t'as découvert bien plus tard avoir un tout autre sens. Depuis que je suis gamine, toute ma famille m'appelait Petite Chipolata. Sérieux, tout le monde. Mon père, ma mère, mes tantes, mes cousins, même ma grand-mère. J'ai toujours trouvé ça trop chou. Je pensais que c'était un mot marrant italien ou un vieux délire de famille. Jamais j'ai pensé à demander. Mon père me décoiffait en souriant. Ma petite Chipolata préférée. En CE2, j'ai dû faire un exposé sur mes origines. J'ai écrit tout un paragraphe sur ce fameux surnom italien et à quel point il me reliait à mes racines. La maîtresse m'a même demandé de l'expliquer devant toute la classe. J'étais hyper fier. Je me tenais là à raconter que Chipolata c'était un mot plein d'amour, transmis de génération en génération. Mon père était assis au fond pour la réunion parents-prof. Apparemment, il a dû sortir en prétextant aller aux toilettes. En vrai, il pleurait de rire dans le couloir. Pour mes 16 ans, ma grand-mère m'a offert un bracelet en argent avec Chipolata gravé dessus. Je le portais tous les jours, pendant 2 ans. Les gens me demandaient ce que ça voulait dire, et moi je répondais toujours avec le sourire que c'était un surnom familial spécial. Au lycée, mes potes avaient commencé à m'appeler Chipo. Je trouvais ça stylé. À 14 ans, je suis passé par la phase je déteste tout. Je soupirais dès qu'ils utilisaient le surnom. J'ai un vrai prénom, vous savez, et eux rigolaient. Une Chipolata un jour, Chipolata toujours. Mon père faisait un clin d'œil à mes oncles, et ils se tapaient tous une barre. Moi je pensais juste qu'ils étaient nuls. À la fac, mes colocs ont rencontré mes parents pendant le week-end famille. Et bien sûr, le surnom est ressorti. Pendant 4 ans, mes potes de fac m'ont appelé Chipo, pensant que c'était un surnom mignon italien. Mon cousin Léo est passé me voir un jour. Quand il a entendu ça, il a failli recracher son soda. Il a essayé de faire comme si de rien n'était, mais aujourd'hui je capte qu'il se retenait de hurler de rire. Un mec que je fréquentais à l'époque m'appelait même ma petite Chipolata, d'une voix douce. Quand il a rencontré mon père, ce dernier a dû quitter la table. Moi je croyais qu'il était mal à l'aise que je sorte avec un gars, mais non, il se retenait juste de pleurer de rire. Le mois dernier, j'ai 25 ans, et j'étais au mariage de ma cousine Sarah. Ça faisait longtemps que j'étais pas rentré, mais à chaque visite, le surnom refaisait surface. Je l'avais un peu accepté avec le temps, même si c'était chelou. À force, ça faisait partie de l'ambiance familiale. Donc à la soirée, je bois un peu trop de champagne, je parle avec des cousins que j'ai pas vus depuis des années. Et là, mon oncle Marc débarque, m'attrape dans ses bras, ma Chipolata préférée. Je rigole. Vous m'avez toujours pas trouvé un nouveau surnom, hein? Il éclate de rire, genre des larmes aux yeux. Il appelle mon père et mon autre oncle Karim. Elle sait toujours pas ce que ça veut dire. Et là, ils ricanent comme des gamins. Je les regarde, perdu. C'est juste un surnom mignon, non? Mon père me passe un bras autour des épaules et dit, tu veux qu'on t'explique enfin? T'es assez grande maintenant. Mon cousin Léo arrive, capte la scène et balance. Attends, elle sait pas. Et là, je commence à bouillir. J'étais clairement la seule à pas être au courant. Mon père tout saute et dit, tu sais comment ta mère, enceinte de toi, avait des envies bizarres de Chipolatas? Ouais, je connaissais l'histoire. Elle en réclamait à 2 heures du mat. Il cuisinait pour elle en pleine nuit. Et là, il ajoute, le truc, c'est qu'elle en mangeait tellement qu'elle avait un gaz monstrueux. Mon oncle Marc rajoute direct, genre, t'étais obligé d'aérer tout l'appart, ton père dormait sur le canapé. Je rougis, je vois venir le truc. Mon père continue, quand t'es né, t'avais des gaz de compétition. Les infirmières s'hallucinaient. On a dit, telle mère, telle fille. Et mon oncle Karim se marre. À la maison, t'étais minuscule, mais tu lâchais des pets de dragon. Et donc, voilà. Chipolata, c'était pas un mot doux italien. C'était parce que je sentais comme une saucisse aux oignons trop cuites. Je suis resté là, mon verre de champagne à la main, complètement figé. Toute ma vie, j'ai porté ce surnom comme un badge d'honneur. Et là, j'apprends que j'ai été nommé d'après des flatulences de bébé, évidemment.